emveni kokumka kwabantwana bakaThixo bemka kuThixo ngendlela yokuthetha, bemka kuThixo ngendlela yokujonga isimo, ngoba kusemveni kokuba uThixo sele enikela ilizwe laseKanana kumaSirayeli. iBhayibhile uMoses uthatha inhlola ezili12 okokuba ziyolihlola ilizwe laseKanana ukuthi lilizwe elime kanjani, ukuba lilizwe elinabantu abanjani. iBhayibhile zahamba inhlola zaye kwilizwe laseKanana ngokommiselo kaMoses. iBhayibhile zafika ngenene inhlola elizweni laseKanana zalibona okokuba lilizwe elihle, lilizwe elichumeleyo, lilizwe elibaleka amasi kwakunye nobusi. iBhayibhile bazibona iziqhamo bazithatha, makabonge uYesu. iBhayibhile emveni kokuba bezithathile iziqhamo bathi ngokulihlola ilizwe bafumanisa ukuthi lilizwe elineziqiliphothi, lilizwe elinengqilimpela. bathi xa bebuya besiza ne-feedback kuMoses ukuthi ilizwe eli bebekulo lilizwe elinjani. iBhayibhile okunene beza nazo iziqhamo becela ukuthi lilizwe elihle, lilizwe elibaleka amasi kwakunye nobusi. Kodwa iBhayibhile kwalapha kwinhlola wathi umyalezo, silibonile lona ilizwe kodwa ekuliboneni kwethu eli lizwe asinako ukuya siyolithatha ngoba eli lizwe linengqilimbela. Sithe sakuzibona sazibona sifana nentethe. Abazalwane baphazanyiswa sisimo ngoba isimo siyaphazamisa. Isimo sibangelwa kukujonga indlela izinto ezenzeka ngayo, ngoba once sathatha amehlo sawajongisa kwindlela yezinto ezenzeka ngayo siye sizibona amaxesha amaninzi singenako ukuphumela ngaphaya kwemeko. Abazalwane bazithatha baziweyisha bajonga utshaba, bathi besowujonga utshaba bazibona bengenako ukulithatha ilizwe nakuba uThixo wayesele ebathembisile. Balibala ngezithembiso ngokuba sometimes ukujonga isimo kubenza abantu bayiluze ifocus kuThixo, ngokuba sometimes ukujonga isimo kubenza abantu balibale ngezithembiso ezenziwa nguThixo ezithi andikukushiya, andikukuyekela. iBhayibhile bathi ngokujonga utshaba, bathi xa bebalisa kuMoses bathi sithe sakuzibona sazibona sifana nentethe, sazibona sifana neegrasshoppers. Ngoba kuba njalo xa sithatha amehlo siwaphosa kwisimo, sithi sakuzijonga thina sizibone sibancinci, sithi sakuzijonga thina sizibone singenako ukuphumela ngaphaya kwesimo, sithi sakuzijonga thina sizibone singenako ukuachieve nto. Ngoba ukujonga kwisimo, ukujonga ubani kwinto angenayo, ukuthi ubani ajonge kwikhaya elincinci aphuma kulo, ukuthi ubani ajonge kumandla angenawo, ukuthi ubani ajonge kwimfundo angenayo, kubangela ubana ngaba azibone engenako ukuachieve anything in life. Kwabanjalo kwisizwe sakaSirayeli, bathi nokuba uloyiso babesele belufumene, but abalubona uloyiso baphazanyiswa sisimo, baphazanyiswa yimeko yokujonga utshaba.
abantu abazokuphula amarekhodi kulonyaka ngabantu abangazujonga kuthaba ngoba besele sitshilo sathi eqalekeni konyaka uDavide akazange ajonge kuGoliath but wajonga kuThixo awayihamba naye. Mistake yamaSirayeli apha kukuthathatha amehlo awajongise kuthaba ngoba abantu abakholwayo abawathatha amehlo bawajongise kwisimo, kodwa abantu abakholwayo bathatha amehlo bawaphose ngapha kwesimo ngoba ngapha kwesimo kukhona uThixo. kuThixo ke kukhona uloyiso. Azathi umpostile xa ethetha athi ngokwembaleki ndibale kugqatso olu ngomonde, athi siseke ngokwamehlo kuyimpangi nomgqibelelisi wokholo lwethu ngoba once sathatha amehlo sawajongisa kwintshaba, once sathatha amehlo sawajongisa kuma-Amaleki, loo nto isibangela sizibone singenako ukubuya siyokulotutha ilizwe ngoba ingxaki inye, isimo sibangela uba sizibone singezo zinto, isimo sibangela uba sizibone singezo zinto, because the purpose yesimo kakade kukuba masisenze sizibone sibancinci singezo zinto. Mistake yamaSirayeli yaba kukuthi aluze ifocus kuThixo, ajonge ezintshabeni azibone ngenako ukuyolotutha ilizwe. Uthi umuntu omazi uThixo, uthi umuntu okholwayo kuThixo, ithi iBhayibhile wayelapha uKalebi, wayelapha noYoshuwa unyana kaNunu, bema abazalwane out of 12 yabazalwane, bema abazalwane ababini. Bathi abazalwane ababini uYoshuwa kwakunye noKalebi, bathi bazalwane sinako okokubuThixo ungakuthi sinako ukuya siyolotutha ilizwe, masiyeni ngoba sinako. Ngokuba banjalo abantu abakholwa ukuThixo abajongi kusininzi, ngoba sometimes isininzi sibenza abantu baphazamiseke, isininzi sabantu sibenza abantu bayiluze ifocus kuThixo. But apho uYoshuwa kwakunye noKalebi basymbolize abazalwana abangazange bajonge kwisininzi, ngoba le nkonzo omphulaphuli ayijonganga kwisininzi, kodwa le nkonzo kufuneka yenziwe nguwe. Kungenzeka uba uphakathi kwebandla elingayenziyo, just forget about ibandla, but le nto iqonde ukuthi iqonde nawe noThixo. Kungenzeka mphulaphuli okokuba uzalwa kwikhaya elingasindiswanga, uzalwa kwikhaya elingayaziyo le nto, but still that is not an excuse yokokubana ngaba ungayenzi le nkonzo, ngoba le nkonzo ayingasininzi, but le nkonzo iyange-individuali emqondayo nemkholwayo uThixo ukuthi unako. uKalebi noYoshuwa bazange baphazanyiswe sisininzi samadoda awayehamba nabo, kodwa babamba ukuthembeka, babamba ukuthemba, babamba ukunyaniseka kuThixo. Bathi masiyeni madoda ngokuba sinako ukuyolufutha ilizwe, ngokuba uThixo engakuthi. Azathi umpostile uma engakuthi uNkulunkulu kubani ongamelana nathi? Uma engakuthi uThixo kubani ongamelana nathi? Ngoba xa engakuthi asoyiki into, ngoba xa engakuthi siyathemba, ngoba we know ukuthi ihambo nehambo, istep nestep esisinyathelayo asiyi coincidence, kodwa sazi ukuthi besele kuqale kwanyathela uThixo. That's why singabi naxhala lakubulaleka, because we know ukuthi sele khona umuntu osele qale wabulaleka. Abazalwane uYoshuwa kwakunye noKalebi,
abazange baphazanyiswe sisimo, abantu abaphazanyiswa imeko, abantu abajonga imeko, amaSirayeli isizwe esonyulwa nguThixo. Ithi iBhayibhile bathi ngowuthetha bathi yinina okokuba uThixo ebengasibuyisela back eyiphutha kunoba sizawufela kule nhlango, ngoba abantu balibala ukuthi uThixo ubasuse ngesandla esithe nkqe kwilizwe lobukhoboka. Balibala ukuthi uThixo ngulaa Thixo obawelisayo kulwandle olubomvu, bangabahamba kumhlaba omileyo. Balibala ngoba abantu bayalibala endleleni, abantu banesimo sowulibala, balibala abantu ngoThixo. Bathi yinina okokuba singayofela back eyiphutha, bephazanyiswa sisimo somzuzwana. Kuhleke ngabula mzalwane othi xa ejonga isimo athi bekungcono ngexesha bendisezweni kunale ndawo uThixo andenyulele kuyo, ngokuba uphazanyiswa sisimo. Kodwa namhlanje ebusuku nginomyalezo uthi ngaphandle kukaThixo ayikho nanye into esingaze siyenze ibe yimpumelelo. Nemitshato le yethu ngaphandle kukaThixo ayingezi ibe yimpumelelo. Ukukhokhela kwethu emabandleni sikhokhela ngaphandle kwakhe, akungeze kube yimpumelelo. Hayi ndithatha neartist icula ngaphandle kwakhe, angeze iphumelele, ngoba impumelelo yethu ikuye, izinto zethu zikuye. Ukuhlala kwethu, ukulawula kwethu nepoliticians ilizwe zilawula without ipresence kaThixo. Ayinena ayikho into engaziphumelele, because without his presence there is nothing that we can do and be successfully. Because ukuze kuphumelele izinto we need his presence. Ukuze isizwe sethu siphuhle we need his presence. Ukuze kumi family we need his presence. Ukuze kumimitshato we need his presence. Ukuze kumamabandla we need his presence. Asidinga uthwala kodwa sidinga ubukhona bakhe, because we know ukuthi ubukhona bakhe bubodwa buyinto yonke kuthi. Siyaphumelela ngaye siyadlula ezintweni, ngaye siyadlula kwizabatha zikamtsholi. Apha abazalwane bafuna uthatha imfazwe bengakhange ba-authorized nguThixo, bafuna uyozilwela engekho uThixo ngaphakathi kwabo. Ngoba amanye amadabi awafuni basiziyele, but afuna sihambe noThixo. Athi umculi athi noba sifakwe emililweni kodwa basingena naye kulungile, nokuba sifakwe emihadini emigodini yengonyama okokuba sinaye kulungile. Ngoba xa sinaye noba sifakwe emililweni kodwa sowuphumela, ngoba xa sinaye nokuba sifakwe ezingonyameni sowuphumela. Ngoba we just need only his presence, only his presence. Ubukhona bakhe bodwa sidinga bona, ngoba singenza ntoni ngaphandle kubukhona bakhe? Singabheka phi engekho? Azathi uPetro xa ethetha athi singayaphi inkosi uma singemka kuwe, ngoba onke amazwi angawobomi afumaneka kuwe. Singayaphi ngaphandle